Bisik brwi bisik tham swkang TTADC hapang bai joto hodanono jaga bakjakmani TTADC Khumulwngo hodani office haiya khe ba hodani mungsaswk samung khaidi joto hodani hwnwi ADC hapang bai jaga bakjakmani ADC amchaio. Phiya joto hodanono baksa ba nok tangkha, baksa ba khuti kai tonbaimani tei allotment rwui, prochar rwui joto hodanono rwi tongmani. Phiya Koloi hoda tei Uchui hoda tei Muro hoda rokni khai tabukbo raida chaya khe biyangni jani Bangladesh ni wngkha, Nepal ni wngkha, China ni wngkha, a borokni jagao nok tangwi tongphaimani mampli kwsai phaikha chini oro. Waire wai TTADC hapang bai sajagwi bo amborok kutulya. Borok biyangni wngkha, Bangladesh ni wngkha, Pakistan ni wngkha, China ni wngkha, Nepal ni wngkha, tabukbo a kaitham hodani jagao khe nok tanglaiwi raida chaya khe tonglaimani mampli. Omo hai kheno tini joto hodano thangwi a kaitham hodani bagwi kok twi saimani. TTADC hapangno haino hai memorandum yapharmani a raida chaya khe nok tangwi tongnairokno kutuldi, haiya khe ba chwngno alka jaga ridi hwnwi. Phiya tabuk naithai kwlaio TTADC hapang a raida chaya khe nok tangwi tongnai borokno norwi de mano. A kaitham hoda, Uchui hoda, Koloi hoda tei Murasing hodano borokni jagano riwi de mano TTADC hapang. Amono tabuk nasinglaijak a joto hodani borokno. Omo hai kheno miya thangnaio TTADC ni borom gwnang CEM Rinal Debbarma aro kaisa memorandum yapharmani a raida chayarokno nok tangwi tongnairokno aroni kutul rinani bagwi. Nainaidi tamo sakha Koloi hodani Galim Anup Koloi a raida chaya khe nok tangwi tongnairokno twi tamo kok kwcharkha tei TTADC hapangno tamo kok kwcharkha. Adagani porimane jaga bagwi rimani. Tabuk khe bahai khe tabuk maya khondar. Actually sana thangkhe chono jagani khotiyan number, plot number soho chono bubagra certificate rimani. Aboni pore chwng already oro 21 ta hodani jara hoda okrarok chwng jotono phailai jani jar plot o pillar rok kai signboard rok tango rilaijamani ko. Aboni pore tabuk nukjakha tamo Koloi somaj, Uchui somaj tei Murasing somaj. O tinta ek lagator obo beaini babe dokhol khlaijagwi tongo. Chwng obono twi chwng tini chini TTADC ni CEM ni thani chwng memorandum submit khailaikha je immediate borokno jebabe hok CEM jate norwi sorwi rinani bagwi. Tamo hwnwi kok rwkha? CEM kok rikha, jehetu bono aro tini se inform khlaimani ba, bo ek mas jora nai chini thani, ek mas ni bisingo no borokno jekono ekta bebostha khlainai, ek mas nasingdi hwnwi chono kok rijak. Kai bwswk rok omo hai khe raida chaya khe o jaga nok rok tangjagwi tong hwnna sai tongma? Obo to ayang kinar side o bo motamoti nok no media rok nuhun kana ei je tin kuphur kuphur tangjak. Aborok jani sabni plot ang to aswk saimanliya naiya jehetu ba. Kintu or jaga bo ek nagare Koloi, Murasing tei Uchui dophani already jaga tangwi borok dokhol khai tongo.